Al final del día, pues la historia de los chinos es esa. Tesla iba con BYD y decía, mira, este es mi manual de procesos para fabricar las baterías de mis Teslas. Hazlas tú. Sí. Sí, ¿Y qué pasó? BYD, antes de ser BYD, una empresa que se dedicaba a hacer motores de electrodomésticos. Sí, sí, sí. Cuando Tesla llega para bajar sus costos de fabricación y llegaban a hacerle, oye, quiero que seas mi proveedor, quiero que me manufactures las baterías de mis autos, mis motores. Aquí está mi manual de operaciones. ¿Qué hizo el chino? Hizo su propia línea de automóviles. Claro, sí. Y creó BYD. Sí, sí, sí. Y al día de hoy le quitó el título a Tesla del auto eléctrico más vendido del planeta. Ahora es BYD. Sí, y va que vuela para ser el auto comercial más vendido del planeta también, ¿eh? O sea... Creo que la misma industria provocó lo que están viviendo ahora. Y no se va a detener. O sea, cuando fue COVID, pues las marcas tenían un tema muy importante de desabasto porque ¿dónde se ensamblan los microchips? En China. En China. ¿De dónde vienen? Pues de China.